nama ibu siapa? Saya dari Ibu Disa. Saya ingin bertanya tentang saya akan membeli obat untuk anak saya. Ya, obat apa ibu? Obat batuk kan? Kira-kira sudah berapa hari ya? Kira-kira sudah 2 hari yang lalu. Umur anak ibu berapa tahun? 5 tahun. Ada panasnya tidak ibu ya? Ada mbak gejala panasnya. Tunggu sebentar ya bu, saya ambilkan. Jadi ini obatnya ibu, diminum 3 kali sehari, 1 sendok teh atau 5 ml. Nanti di dalamnya sudah ada takarannya. Ini efek sampingnya dapat mengantuk. Jadi saya sarankan setelah minum ini sebaiknya istirahat, serta dapat membuat mulut kering. Jadi sebaiknya minum yang banyak ya ibu. Ya. Kira-kira harganya berapa? Harganya 10.000 mbak. Langsung dari sini ya mbak. Terima kasih. Saya langsung pergi. Ya, semoga lekas sembuh. Ya, terima kasih.